Acito woko i Canada ci lutino ma megwa me Sudan, Southern Sudan, gin guyubo yub gulwongo wa ladit wan dong pe waneno ngat mukene mapat dok wan bene pe dong waromo nongo cawa me cito ka rwatte ki langol komi ki ambassador ki dong jo mukene lutic mapatpat weng. Wan omyero winy ni in icwalo kwena ma megwa ni omego ma waneno i Acholi myero pe guwekwa i tenge. Rere ka munu aye tin okelo apokapoka wek munu lwongwa ni Southern Sudan ento wan Acholi wamito bene ni ripot odug botwa ni in icito icwalo ngecci eni ada. Onongo amito bedo malwor ento lworo dok me wacone ni an anguna kiora abino ki acako pe atimo mono twon lewic madit ki tung bota tutwal. Kadi bed onongo pe apore me waco lakit lok eni ocung i nyimwu, ento alwor pien nguna ki lworo nyayo caro weko an pe atye ki lok mapol muto gin ma awacciwu. Atye ki namba pa chairman ma megi, an komedi abimiyo botwu ento wuromo kubbe kedgi wek wudwok bene i mujee wan mon okelwu lokwu me ada i nyimwa. An pe atye ki lok mapol, apwoyo tutwal, Lubanga ogwokwa i jami ducu ma wamedde kwede. Apwoyo. Apwoyo dit wek mon pe.